Саг шийна могачох наха накъавоалаш, хьинарий хьанал къахьегаш хилча, дика цӀи йоаккх из вовзаш мел волчар. Таханара тха программа хетаяь вола Эльджиркнаькъан Ӏабдул-Ӏазиз Ӏабдул-Хьалима вахар дувзаденна да хьинарий къахьегамца. Цо белгалдаьккхар шийна къахьегамца безам совбаьккхар ший да хилар. Тхо онгаш ма даьхадий, со онгашта Ӏоваьв. Тха нанас бархӀ дезалхо ваьв. Цу бархӀнех тахан тхо волаш шиъ мара дац, вожаш дӀабаьннаб. Кагий волаш баьннаб, цхьабараш. Цаӏ мара воккха хинна, балха тӀа ваха, из долаш цаӏ мара дӀаваьнна вац цар. Замминистр волаш вар тха воша, Ӏабдул-Хьамид яхаш. Сол почти 11 шу гаргара зӀамагӀа вар из, но из дӀаваьннав. Нанас мел дешар воккхагӀа со вар хиннав. Да бусалба деша вагӀаш вар, цул ше дийша ваьлча хана вай Сибрех дахалца хьужаре хьехаш вар. Цига волча хана шолха яр консервный завод. Царна сезонах Ӏаж, кхор, хӀамаш хьаеш, из болх лелабора цо, кхы вешта болх из дер вацар. Ну, постоянно наха хьехаш, молла лелаш, из дар вар, из цунца дийша ваьнна вар Ик Ӏумар яхаш цхьаькха, тӀой Корос укхазара. Вай долхача хана хьижа йолаш дешаш бар. Из бахьан долаш тха даьна Ӏаьдал тӀахувш, из болх бар. Чухьажа нах ухар, боагӀача хана нах, бакъдар аьлча, вай къаман наха Джавари цӀагӀа тахар Ӏа ма вишталаш из. Тхо доагӀаргда аьле, хьахоам бора, бакъдар аьлча, дийца нах дика бар. Зуламе воацаш саг массанена везий, иштта из болх бар. Саг йоалаелца ше деша ваьгӀа, саг йоалаяьчул тӀехьагӀа дийша веш ма ваьллинге, цхьа хьужаре мутӀахьамаш хьатеха дешаш вар. Хьехаш вар деша. ХӀара дезалхочоа хьамсара ба ший да-нана. Эльджиркнаькъан Ӏабдул-Хьалима хьоахадар да воацаш шоаш бисача, къаман оамал, бусалба дина тоам беш мел дола Ӏадат нанас кертера лоаттадаьлга, къаман эздий сов хиннай из. Дезалга хьожаш, дезала доал деш, дезала из деш, да почти мукъа хилацар, дезала из деш вар, Даьла вовзар. Бакъдар аьлча, деций, тха нана хӀама чӀоагӀа строгий саг яр. Даьла вовзар, е последний фетинг дӀа а белла, тӀехкар хьожадаь, иккаш тӀийха мара Даьла Къуръан Ӏуйра ламаз арадахьа ма яцар тхога. Иззал строгий яр тха нана. Цкъа е фетинг хьа а баьккха, икка ца ювча, цу коанахьара цкъа ара ма даьннадац тхо. Иштта тхоай нана строгий яр, цо из леладарах, из ма да. Карта ловзаш хулар. Даьла вовзар, карта бе даллалца хайча, во хьал ма дар тхога. ХӀана аьлча иззал строгий яр тха нана. Да, почти тхона доал дергахьа хӀама да, тхона доал дер из де мукъа хиннавац, цо де дац цо. Да везаш вацар из ма нана хуле. Воспитание, дезала воспитание, царна вешта мани чувоагӀаш хьаьшанга хьожаш мара, кхы вешта болх беш лелабеш яцар нана. Но ӀодагӀача хана, бакъдар аьлча, колхоз всегда балха елар из, кхы ца яьш да ма дацар. Да вацар, со эггара воккха вар, тхо ялх дезалхо висавар, тхо бархӀ баьнна дар аз тхьовра, шиъ вай ӀодагӀале цӀагӀа денна дар тхо. Ялх дезалхо вар тхо. Йо, уж тӀехьа вежа 10 шерага хьакхаьча, ваьха вац тхо кхоаш мара. Эггара зӀамагӀа ва, 44-м году вай ӀодагӀача шера ваьв, август бетта. Ваннар, 11 шу сул зӀамагӀа вар аз яхар. Казахстане атта хиннадац вай дай вахар. Шоаш мехках баьха ханаш дагаръяллалца сий долча къоаночоа. Цун дега хиннача лазарах хьарца тух санна да. Шоашта хийра болча мехка Ӏобугаш къоаставаь шоай да, кхы хьа ца кхеташ Ӏоажало къоаставар. Кога никъ оалий, Ди дар, 23-го. Маьркӏажа ламаз тӏаккха тхо гулдир, тхона лоалахо, цхьа зама юкъе дош мешки, масса бола нах цига хьагулбир, машенаш хьатӏайоагӀаргйолаш. Маьркӏажа ламаз ха хулаш хана дулал из лоа. Е дуне даьккха, мо иззал чӀоагӀа лоадалар цу бус. Цу бус тхо дӀачудахар, дӀачудахача, дӀачудахача, тха даьца лоам баха болаш бола нах бӀаргабайнабар тхона, Даьллахь, шун дика болаш ва аьлча. Тхо дӀачукхачале, хьалха йодача эшелонца дӀаваха хиннавар тха да. Кхы тхо хьакхетанзар из. Юха тхо мича хайна, даха моттиг ха хайна, дӀавоагӀача мешки, товарный поезд дӀавоагӀача, цига лаьцадар тха наьна воша из шиъ цхьана. Начальник милиции аьлар тхога, оалар тха наьна вошас, да, тхо бӀаргамича вайна, тха наьна вошас тӀехьагӀа. Тха наьна вошас оалар, начальник милиции аьлар тхога, йоахар. Тахан, сехана указ арадаьннад, товарный поезда тӀара хьалаьцача сага дош дувца хӀама ца дезаш, цхьа шу суд еш сразу. Валлахьи, суде дош дувца ца дезаш. Указ тахан даьнна дӀахезаргдар аш, аьлар тхога, йоахар начальник милицис. Бакъда сехана указ даьннад, шо дӀахеза вухьаргвац со, аьнна, иштта цхьа шу суд я дӀаваьнна, цига тӀаккха могаш воацаш, лазарх цӀавоагӀаш, тха наьна воша волча мешки цигача кхалхар тха да, дӀайоагӀа йиш йоацаш, тха хабар дийр, новкъост саг ца ховш дӀаволларгволаш вац из, дац аьнна. Иштта тха вӀаший бӀарг ца гуш дӀадаьлар тхо. МоллагӀа могашалле дика йола саг декхарийла ва ший аьттув болчоа къахьега. Вай къам хало дукхагӀа мел нийслу, шел кхотталуш хьаденад. Уж гӀулакхаш дукхагӀа леладаьд Сибрех. ӀодоагӀача хана хала ха яр, моцал хила, цу чу багӀача наха, укх саг валча, цу чу багӀаш болча наьха саг венна вий ца ховш, иззал хало яр адамага. Ну, бале веце а, денал бух ца бухаш, вӀаший юкъе гӀулакх ца духаш, гӀулакх долаш чакхбаьлар яхе, валлахӀи, чакхбаьлар дика. ХӀана аьлча цу боккхагӀчар деча хьехара, цу боккхагӀчар лелача низама сатеха чакхбаьлар хьона нах, юха тӀехьа хьа паргӀатбаьлар, Хрущев паргӀато елар адама, бакъда аьлча. Вай Сибрех Ӏодигача хана тӀем лаьттах ха хиннай, цигарча нахага моцал йолаш. ДукхагӀча боккхийча наха Сибрех хьоахаеча оалаш да, вай къам хьинарий къахьегаш хинна ца хилча, иштта цу чоалхане ханаш чакхбаьнна ца хиларга. ДӀадахача моттиг хӀама лелаеш, хӀама, нарс, помидор, картол, хӀама дӀаювча моттиг яцар. Тхо цу гурахьа, цигара, тхо даь-даь болаш дӀадахар тхо. Тхо дӀадаха моттиг, юха тхо дӀадаха моттиг мишта яр аьлча, Ӏа дӀа мел йийна йола хӀама хьахулар. Нарс, помидор, картол, масса хӀама. Тха цхьа гаргара саг вар, цо оалар, укх картолех хӀама бе беза, вай дац дош, хьадаьха хӀама я картол, аьле. Юха кӀезиг-дукха цхьацца хӀамаца хьавӀашагӀдоалаш. Тхога цхьа ха йир тхога, Даьла валар бакъ ма чу аз. Тух дий, станцера тух кхухьаш, из тух дохка-дохкаш, тхога сискал тха нанас юийташ. Из ха йир тхога. ШоллагӀа ха йир тхога, гандараш кхорза-кхорзаш. Из гандараш поезд йоагӀача хана станце духьал ухаш, кхыметтел уж дохкаш. ТӀехьагӀа цхьа мара немций кхалсаго аьлар, хава, хьава яхаш яр тха нана. Хава, аьлар, шун гӀалгӀаша, ингушаша хьор, кӀа, хӀама ма леладора, аьлар, Ӏа вайна царгара хьор, хӀама эца, из Ӏа вайна вӀаштӀехьадоаккхаре, мехкахий гира вай, аьнна. Мехкахий долар цунца тха нана. Пунт хьоар хьаийца, цу пунт хьоара маькхача, ши пунт хьоар йоагӀар. Дуйна оккупировать ду цхьан пунто. Из цунца эзар паргӀата яр, цул тӀехьагӀа тхо кӀезига хьайоаккхалча, тхо деша дагӀаш, деша чу хетача, тахан тхо деша чу хетача, кхоана балха долхар тхо. Бер балха фу бар? Да, мангал хана шарх хестаеш, мангал ира деш, говр делкъе дӀахийцача, из йоаржаеш. Цхьацца хӀама лелалора, кагийча кӀезига хьадоаккха ма хиллинге, болх хулар. Ну, бакъдар аьлча, круглый год болх беш тхо ха янзар. 13 даьккхад хьегаш даьхе нах, даим зӀамагӀчарна дай мехкацара безам совбоаккхаш, хьехача хана даьша хьалъяь турпал гӀалаш, бух дола цӀена шовдаш, бокъо гергийла тешаш хиннаб уж. 28 мая кхоана лом экзамен яхаш хана, из экзамен дӀаяла ца вуте, цӀавоалавар Ӏалкерим. Укхаза цӀавенача экстренный экзамен дӀа а яьнна, иштта 10 класс чакхъяьккхар цо. Вешта даьннад цун дӀаяла, цӀадоаккха бокъо яьнна, а бокъо яьнна яр, Ӏивенавар из. Экзамен дӀаяьнна, из де, Даьла къона вутаргвац, нанас витанзар-кх из. Из дац, цӀагӀа дӀалугахь экзамен, из цӀагӀа хьабезам, цӀагӀа кхы дӀадеша, дӀадеша, да, из аьнна. 28 мая тхо поезда тӀа хилар, 3 июня укхаза Ӏодаьлар. Цул тӀехьагӀа цо экстренный экзамен дӀа а яьнна, дийша, дийша из дӀахо вагӀар. Ну, кхы аз дӀахо деша, деша, цига бухгалтер болх беш хилар со постоянно. Дукха бар яха болх? Дера баьб, 57-го года октябрь бетта денз, аз 2016 год июнь бетталца баьб. Аз болх баьб, заготзерно болх бир оаха, 57-го года денз, 60-й год хьахилалца. Цул тӀехьагӀа тхо укхаза дагӀа хьажадаьхкар тӀаккха. АтагӀа болх бар, АтагӀа болх баьб 60-го года денз, 96-го года март кхаччалца. Аз айса баьр. ТӀаккха со декор яха цхьа организаци. Цига уж балха вахар, опять главный бухгалтер деш. Бокъонца укхаза хьавоагӀар хьо цар аьнна. Цига уж болх баьб. Цига болх беш, муфтият хьайийлчарна муфтияте болх баьб. А нохчий, аз хьога яхаш, 95-го года денз постоянно болх вале, постоянно нохчий леладаьд. Нагахьа санна е нохчий, е болх цаӀ бита со беза сога аьлча, болх бита нохчий леладеш ха а енай. Иззал нохчашца, иззал чам болаш, иззал долаш. Ӏабдул-Хьалим могашало хьалха санна дика яц. Ӏаьдала болхацара цӀагӀа Ӏийна вале а, нукхарашцара болх бита ди дена дац. Царцара безам совбаьккхар ба цун дай. Из гӀулакх тӀехьенгара тӀехьенга дуташ хьадоагӀаш да. Вати, мел дукха ха я нукхарий леладу? Мала хьона царцара безам совбаьккхар? 65-м году денз цар леладу. Эггара хьалха тхо яь цхьа никъ балар со, тӀаккха кӀезига айса хьадаийца, юха расширить де дохадар. 100, 100, 500, иштта леладаьд. ХӀанз кӀезига, кӀезига даьд аз, хӀана аьлча се воккха хиларга са дукха доацаш. ХӀанз шо гуш йоцу процент 45, иштта ма ха дукха. КӀезига лаьтта латташ леладу, лела-м. Но всё равно тхьовра мо дукха леладац. Лела, эггара чоапал кам гучаяьннача хана 46 цу цхьан шера бала а балар тха. ХӀана аьлча, лазар фуд хацар, цӀена хьагуш даьнна лазар дар. Ер даза хиларах тха, сога хӀанз аз веана, диълагӀа ноахал, со виълагӀа волаш тха даь-дас леладаьд, тха даь-дас леладаьд, тха дас леладаьд. ХӀанз аз оаха лелаю иштта. Дукхарий леладар мел хала болх ба, мел вӀаштӀехьадоал хьо царга хьажа? Эггара хьалха басня арадоалаш цар состояни фуд ха деза. Молха тоха еза, лазар хӀама гуш доале, молха тоха еза, доал де деза, доал дарга хьежжа мара цхьаккха хӀама хилац. Дера доал эшац яхар бакъ дац, цигара аз айса, ну, леладаьд дукхарий, кагагӀбараш, новкъостал даь дац аьлча бакъ дац, хӀана аьлча хьанна постоянно леладеш дар. Уж вежарий, юха кӀезига цӀазагӀа дезал хьабоаккханчул тӀехьагӀа цар новкъостал деш постоянно леладаьд оаха дукхарий, бакъдар аьлча де деза. Доал эшац яхар бакъ дац. Хьажа веза, чопилг йий, кхыдола лазар дий, хьажа деза ветеринарни лаборатори да а даьлча цига, да, канал йисте из, цига царга анализ да а телаш, дукхарашка хьежаш тап. МоллагӀа моттигашка нийслу хьо вати дӀа-хьа вахе? ДӀаюха кхы, дӀаюха ца хьожаш хилча, на месте леладеш хилча, хьайна даа модзам дӀаюха хацар аьнна. Бакъда Ставропольский край, нохчашкахьа, хьал вай лоам, массанахьа дӀаюха кхы хьад бакъдар сезона дӀа-хьа дезача хана. Май бутт, примерно, май бутт хьахиллалца, вай бешамашка садаш хӀама, особенно баснина оаха Троицке хьа тхьана, цига сад хӀама дукха юха Назране садаш хӀама жер, цига цул тӀехьагӀа кӀацхала, зизий ма юлелинги акаци, да, Ставрополе лаьтта цигахьа дӀакхихьад, липа зизий юлелча, вай лоамашка хьакхихьад. Примерно Ӏуйрийна итт даллалца, хӀама даьнна волаш, маца а волаш, хьо хьа гӀулакха дӀаюха, хӀама даьнна хьо хилча, хьо цу нокхарашца хьажа аьнна Ӏоволаваларе, из хӀама да са духьал, хӀама да хьачувала аьнна хьайга аьнна саг, из новкъа хургва хьо. Ма варгӀаш, иззал мара кхыча хӀаман сакъердам оццаш, масса йолаш йола настроени шоаш да из дукха са, иззал чамехь болх ба цар мел бер болх, массаза. Беркате воккха саг ва Эльджиркнаькъан Ӏабдул-Ӏазиз Ӏабдул-Хьалим. Ший йоккха йола ха Даьла хьехавеш, тӀехьенна хоза хьехам тӀалоаттабеш вах. Дунен чу дукха хӀама бӀаргадайна ва из, дукха хӀама да цунгара хьаэца. Наггахьа ара дӀаюха ваха ца дой, масса доп хила ламаз маьждиге ду. Примерно аз ду, кхыбараш ду, хӀанз укх маьждиге хьожаш вар, воккха воӀ ва. Эшача хӀаманга цунга хьожаш, хӀанзалца укхаза. ХӀанз ер тӀехьа цхьан шера кхаччалца, ер леладер, ер укхунна доал дер, мел лийннар, Сулейма воӀ ва, Кхурхо Эсмурзиев Мухьмад яхаш. Доал кхы дика доацаш, дика доал даьд, хьадеш хана лар дӀаелла йолча эггара хьалха фундамент заложить дича хьадинца, хӀанз цхьа шу хӀама яц из цӀагӀа саца, могаш воацаш цӀагӀа саца, цӀагӀа ва санца. А цу мел бе болх хӀанз тха кӀаьнк лелабу. Укхунна хьажар дале, эшар, эшачо фуд хьажа, массадолча имам веана, укх маьждиге аха дӀаоттаве латтар, из тха эггара зӀамагӀа воӀ ва. Ӏабдул-Къадир яхаш. Нах хоза хьа а боагӀа, бакъдар, особенно Ӏуйрийна, Ӏуйра ламаза, пхье ламаза дика боагӀа, дийнахьа болча хана цӀагӀа муча хул нах дукха ӀоягӀа. Ну, цига нах жамаӀатаца де кхоъ, виъ, пхиъ саг воацаш вӀалла да саца. Дийшача наха хьаяхар, хьахазар фуд аьлча, маьждиге ца даь ламаз, из молла кхайкаш дӀахозаш а болаш, цу хьажа ца боагӀаш дер дола ламаз, Дала къоабал ца дар кхерам болаш да оалар хазад. Кхайкаш дӀа ца хозачоа цун бехказло йоах цар. Ну, молла кхайкаш дӀахазар ца воагӀар, Цун бехказло яц йоах. Вай боккхий нах даг ма боагӀа со, хьо раьза вале, Сибре ӀодагӀале денз бар уж. Даьла къинар динахьа чӀоагӀа ма бар уж. Ламаз жамаӀатаца ца даьр, ламаз ца хеташ ма бар уж. Шоай дезал даим хьалхадоахаш ма бар уж. ХӀанз укх иллаца дика болаш, боккха болаш нах дӀабахаб укхазара. Хетаргахьа, цу замангахьа е маьр дика хинна даларе, цхьаккха хам бе баббош, иштта нах бар-кх уж. Маьр дика хьадела, е маьр дика йиш йоацаш ханаш ма яр уж хиннараш. Даьла волавала, хьехар массанена тхона цӀагӀа постоянно пхи ламаз шоай цӀагӀа лела ма дора хьона цар. Ну, маьждиге даха аьттув бацар из, Даьла къинар шоай пхи ламаз шоай цӀагӀа леладеш, шоай дезал тӀехьа оттабеш, ламаз деш дӀа ма бахар. Сона мел безар. Оаш хам беш ух шо оаха маьждиге? Хам беш, Даьла возалора, адмасов, Даьла возалора, бакъ-бакъда севалли ер дола долаш наӀарта, укхаза хам бе вала ма мага, цу иззал хам бу аз укхун. Дийшача наха яхачох деза лаьрхӀа да ший къаман мотт хар, ший мохк безар. Вай даьша, ноаноша мехках къаьста ха яьккхача мотт биц ца луш, дика уйла ший мехкаца йолаш баьхаб. Вай декхар да иштта дӀахо дӀадаха. Ший мотт ца лебе, ший мотт боацаш вола саг, къаман вала йиш йолаш воацаш саг ва из. Тахан вай кагагӀа бараш, цӀагӀара дезал кхыча къаман метташка шаьрбенна из леладу. ЧӀоагӀа харцахьа да из. Наьна мотт яхаш, вай писателаш мел болаш болча наха даим яха-яхаш хьаденад. Лорабе а везаш из долаш. 13 шера арахьа хиннад, хала ма хиннад. Из мотт, из вай боккхий нах, из вай къам лорадаьраш, из вай боккхий нах ма мотт биц бала ца байташ. Юхера гӀулакх ца дохийташ, юхера эздел леладеш. Тахан вайга хьакхаччалца уж дӀа ма бахар. Даим цӀена из керта доахаш ма бар, ма бар. Даже Жавагир Висингир яхар вий, цунца хала хинна цӀавена саго дийцар, коазой саг вар из. Цу Овшанаькъан вар цхьаькха, Доду яхар вар. Эггара хьалха шоашта тӀавеча аьлар йоахар Висингире. Шоаш черсашта, Кавказе мел боагӀача къамашта тӀавеча, шоашта эггара тӀехьа вера йоахар из. ХӀана аьлча, е ахана дагабуа вер, ер раьза хиннабац, а цо леладер эздел хиннад, ший къаман хьалха тӀа а ваха къамаьл ца деш, кхыча багӀаш долча къамашта цар хьал фуд ма хетий. Юхера тӀагӀолаш аьлар, хаьттар йоахар цо. Мотт биц балаза мотт лелабу вай къамо, аьнна. Лелабу, аьлар йоахар. Алхьамдулиллахь, аьлар йоахар цо, Далла хоастам ба-кх, къам талха ца дараш дӀагӀоргда вай, иштта дӀадолхе, аьнна. Кхы меттел укхазара йиш йоацаш дӀаваха саг ма вий, Жавагир Висингир массане вовзаш саг ма хиннавий из. Цо ма аьлар йоахар кхы меттел, иштта, алхьамдулиллахь, Далла хоастам ба-кх, аьлар йоахар. Дала Ӏабдул-Ӏазиза Ӏабдул-Хьалима морги сийдола къоаной ма ийшалба вай къаман, дукхача шерашка могаш-маьрша вахалва из.